Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws nawb. Lub caij no twb yog lub caij lawv pib pib hluav teb zom zaws los nej puas kho siab li kuv thiab os? Ces kuv kho siab kawg nkaus li os. Ntawm no yog daim teb luaj tas tau ob peb hnub no na, tseem yuav npaj tias li 10 tawm hnub saum toj no ces yuav npaj tias hlauv na. Sab puag tom no los mus puav leej yog tag nrho na. Sab tom no tab tom pib hlawv. Li tom no ces nws xub lug ua ntej ces nws qhuav lawm ces hlawv ua ntej na. Nco pab lug thiab yog los tsis kub mas lam them kawg nkaus li lawm. Peb Hmoob lub neej ces noj peb caug tag nrho ces yuav npaj tuaj mus luaj teb ntaus ntoo, lub sij hawm luaj qhuav tag ces yuav hlawv li no na. Muab hlawv kub kub no tag lawm ces yuav cuag tej niag qoob loo txias laj txias xwm ua no rau hauv na. Ib daim teb twg yog tias hlawv tsis kub mas yus laj kawg nkaus li thiab na. Thiab xyov yuav ua cas ua dhau ib ce teb no li os. Cov phooj ywg nej puas nkees? Zoo li kuv nkees nkees kawg nkaus li os. Hnub no mus hlawv teb los txog, sab sab kawg nkaus li, tuaj mus saib yuav ib tug ntses thiab yuav cov pob ntseg npua no na. Yuav cov pob ntseg npua thiab yuav nplaig npua coj mus noj, seb puas hlawv tau qhov hnub no mus hlawv teb los sab sab thiab tshav kub kub li. Ntxim qab kawg nkaus li na, leej twg nyob ze no ces los nrog kuv noj thiab os. Ntawm no los tseem muab ntxeev na, muab ntxeev tias seb puas tau siav, yog siav lawm ces muab coj mus cheev ua tej daim tej daim kom me zog, mam li nqa mus noj, ntxim qab kawg nkaus li na.